Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. Mizoram laga kunuba organizations pra India laga President aru Prime Minister Narendra Modi ke Myanmar upor te sanctions uthabole request kurise. Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton aru Leader of Opposition TR Zeliang Working Committee NNPGs logote log paise. Nepal bomb blast te pressure cooker bomb pra aatjon bishi ghayal hoi kene ase. 2 din laga whole country bank strike United Forum of Bank Union pra call kura tu aji shuru hoise. Myanmar laga khobor te security forces pra kom se kom 22 anti-military protesters khan ke Sunday din te guli mari dise koi kene khobor paise. Itu mara mari ekta industrial area factory thakia jaga te hoise. Kunuba China pra finance kura factory te jui lagi ja laga piche te inika mara mari hoise koise. Khali itu nohoi kene aru 16 jon dusra jaga te bi muri jaise koi kene Assistance Association for Political Prisoners, AAPP pra khobor dise. Sunday din itia tak sob pra manu bishi ek din te muri ja laga din hoise. February 1 tarik te shuru hua military coup against kura te manu mora to. Chinese embassy pra koa to factory laga Chinese staff khan bi bishi ghayal hoise. Hlaingthaya koi kene jaga te. Tate nachina manu kunba gusi kene factory te kam kura khan ke marise koise. Myanmar te situation inika hua tu China military junta Myanmar te military rule thakia tu support kore koi kene manu kotha kuri ase. Myanmar te inika mara mari hua samai te bishi manu Mizoram phale polai kene ahi jaise. Mizoram pra Zo Reunification Organization, ZORO, para India laga President Ram Nath Kovind aru Prime Minister Narendra Modi ke likhise aru appeal kurise ki Myanmar military government upor te sanctions uthai dibole. Itu letter Mizoram Governor PS Sreedharan Pillai ke submit kurise koise. India laga CPIM party, Communist Party of India Marxist para bi center ke refugee status di dibi koi kene magi ase. Myanmar te inika violent situation hua para pola khan ke humanitarian grounds para refugee status di dibole mangi ase. Nepal bomb blast te aatjon manu ghayal hoi jaise koi kene khobor ahise. Itu bomb pressure cooker bomb thakise aru itu government office Siraha district Lahan koa jaga te phutise koise. Itu bomb kali Sunday din te Land Revenue Office Lahan Municipality te phutise. Pressure cooker bomb phuta tu aatjon, pasta mota aru tinta maiki Land Revenue Department laga staff injured ghayal hoise koise. Janatantrik Tarai Mukti Morcha, JTMM Revolutionary koi kene ekta armed group pra responsibility luise itu bomb blast karne. Tai khan koa tu itu blast kora tu against corruption karne kurise koise. Naga political issue laga solution ketia hobo itu expectation kora somoi te Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton aru Leader of Opposition TR Zeliang, tai khan tinjon aru NDPP party, BJP aru NPF pra tinta representatives mili kene Working Committee Naga National Political Groups, NNPGs ke Nyathu Resort te log paise. TR Zeliang pra janai dise ki Prime Minister Modi ke log pabole laga request letter NDPP, BJP aru NPF party leaders dibole ase aru Prime Minister Modi ke bi log napa age te NSCN-IM laga leaders khan ke Delhi te first log pabole ase koi kene janai dise. Report pa laga hisab te NNPGs koa to reconciliation pre-solution, solution laga age to option nai. Kile koile NSCN-IM pra framework agreement te hi solution lubole ase koise. NNPGs pra koa to reconciliation post solution, solution laga piche te hi hobole pare koise. Bank strike aji whole country te choli ase. Itu nationwide strike United Forum of Bank Union, UFBU, junto nota bank unions laga umbrella organization ase, tai khan pra call kora laga ase. Bank strike March 15 aru 16, aji aru kali call kora tu public sector banks laga privatization aru banking reforms karne protest kuri ase koise. Itu All India Bank Strike, wage settlement, salary settlement November 2017 pra pending thakia tu settle kuribole mangia karne strike kuri ase koina koise. All India Bank Strike te kom se kom 10 lakh bank employees aru officers khan mili kene strike to loi ase. Sob nota bank unions country te thakia All India Bank Officers Confederation, All India Bank Employees Association, National Confederation of Bank Employees, All India Bank Officers Confederation, Bank Employees Federation of India, Indian National Bank Employees Federation, Indian National Bank Officers Congress, aro National Organization of Bank Officers. Etu strike mili kene eki logote kuri ase. Strike hua karne bank laga services, deposit kora, withdrawal loa, check clearance, loan enika services sob etia affect hoi kene ase. Dimapur ar Kohima te bi bank strike karne sob bon thakise. Union Minister of State for Youth Affairs and Sports Kiren Rijiju aji Indian fencer CA Bhavani Devi ke congratulate kurise Tokyo Olympics karne qualify kora karne. Bhavani Devi 27 years ase aru tai India laga first women fencer ase Olympic Games karne qualify kuribole. Olympic Games ja sal 2020 te lubole thakise, hoile bi COVID ahi ja pra hua nai. Etu sal July 23 pra lui kene August 8 tarik tak Olympic Games cholibole ase. Bhavani Devi Tamil Nadu pra ase aru tai world ranking te 45th position te ase fencing te. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hat dolabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.